Todos los productores que hayan efectuado desmontes sin autorización entre julio de 1996 y diciembre de 2011 deben suscribirse al programa de producción de alimentos y restitución de bosques. Restituir el árbol que ha caído, levantando de nuevo una esperanza, con la fuerza de nuestra madre tierra. Nuestros bosques van a renacer. Trabajar la tierra que alimenta a sus hijos e hijas con amor. Abriremos los surcos del mañana, sembraremos un nuevo amanecer. Seguridad jurídica a la tierra, seguridad alimentaria para Bolivia. Programa de producción de alimentos y restitución de bosques. Sembrando seguridad